ne sinne ittiin. Hän ei muu! Nesi sävelleno, aneit tim. Nesi salliarni, aneit tim. Nesi agor fy ngheg i weddi get off neu rhywbeth tebyg, ond ni ddaeth yr un syll na'r un sŵn o'm ceg. Just dim. Dechreuodd y diwrnod fel bob tro. Yn hwyr. O'n i wedi deffro'n hwyr a'n rithro i wisgo a chyliro. O'n i mas o wynt rôl brwsio fy ngwallt, a mas o wynt eto fyth rôl twrio o dan y dwfei i ffeindio fy ffôn. Nes i ddal yr alwad ar y bryng ola. Ydw fi'n effro? Oedd hi wedi dyfalu. Eleanor, hynny yw, y person ar ochr arall y ffôn. Wrth gwrs mae ffrind gorau'n gwybod pob nawm. Gan gynnwys fy hoffter i snwso pob larwm. Chwerthyn aeth Eleanor yn ochr arall y ffôn a rhoi dau rybydd. Y rybydd cyntaf oedd bod y tren yn gadael mewn hanner awr. Yr ail rybydd oedd i fi beidio nghofio ei thop. Yr un nes i fenthyg a'i wisgo'r noson mas wythnosau nôl. Y noson nes i gymysgu'r diodydd anghywir gyda'i gilydd gan greu fersiwn ohonof oedd yn crio dros unrhyw beth. O'n i'n crio dros y ffaith o'n i wedi chipo nail varnish. A hyd yn oed crio dros y ffaith o'n i wedi chwedi'r chicken nuggets o'n i newydd brynu. Na ffwyedd yna drwyddi draw i sychu'r mascara a chlymu'r gwallt noti yn ôl. Eleanor, wrth gwrs, cywilydd. Cywilydd am yr holl grio diangen. A chywilydd am garw'r top cynhyred. Oedd Eleanor yn bwriadu gwisgo'r top yn noson honno. Nes i stwffio'r top i mewn i fag, stwffio fy mreichiau i mewn i siaced ddenim a stwffio fy ffordd trwy ddrws y tŷ allan i'r awyr iach. Oedd yr orsaf drwy'n ymbrysur, ond ymysg y dorf oedd Eleanor yn amlwg. Mor amlwg ar lleiad ar noson glir, ar wyn mwyaf croesawgar. Oedd y llif o eiriau o'i cheg y bore hwnnw'n ddiddiwedd, ond ro'n i'n fwy na hapus i wrando arni pan roedd y tren yn gwibio heibio'r tai. Y diwrnod yna, nes i anghofio bod y fuglogin gwyn, y croen gwyn genedigol, y fantell wen warchodol. Mor rwydd yw anghofio pŵer y clogin, y pŵer anheiddiannol. Y diwrnod na, nes i drio helpu. Trio roi llais i'r rhain ar y gyda llais, merched a menywod y byd. Ni. Y diwrnod na, nes i drio helpu. Trio cerdded i'r un gân a phawb o'm hamgylch. A dennill y nos, a ddysgwch eich meibion, cofiwch Sarah Everard! Digon diniwed, digon heddychlon, ond digon i ddeffro teimladau eithafol. Digon i gythrifo, i wylltio, i bryfocio. Ond i rai, roedd hynny'n ormod. I rai pobl bwerus, roedd hynny'n anerbyniol. Doedd Eleanor ddim yn berchen yr glogin gwyn. Yr un fantell wen warchodol. Gwelys i sgidiau. Gwelys i ddwylo, gwelys i liwiau llachar. Yna, gwelys i'r ffrind gorau yn y byd i gyd yn grwn, ar y llawr. Eleanor, y ferch a'r ffrind a'n nwylaf, yn ymladd am ei hanadl,
ar ôl bod yn ymladd dros ei hawliau. Y foment yna, nes i wneud dim. Nes i sefyll yna a wneud dim. Nes i syllu arni a wneud dim. Nes i agor fy nghig i wedi get off neu rhywbeth tebyg. O'n i ddaeth yr un syll na'r un sŵn.